Meri tabi basa ngagai semua. Terima kasih ngagai bala Pustaka Negeri ke udah nyemput kami bala Kemada ngaga dokumentari kena nyambut Sarawakiana Festival 2021. Nyadi aku Cikgu Jekri ari raban Kemada. Nyadi baka ke sehari tu aku bisi ngenang cherita baka ni Kemada tu nyadi. Kemada atau lebih dikenal enggau Kelab Kesenian dan Kebudayaan Dayak Sibu tu udah ditubuhka dalam taun 2016. Maya nya suba kami hanya bisi 15 iku. Sigi ari suba kami ngangkatka Ketebung Iban enggau pengawa main asal ti ke bukai baka ngajat, betabuh, bekuntau, beramban enggau bepantun. Pia mega muzik kami bisi diselitka enggau main asal Sapek. Kami register enggau Register of Societies bulan Januari 2019. Nyadi bala ahli dalam raban Kemada ke register ke diatu bisi manggai 50 iku. Kelimpah ari ke mandangka main asal, kami mega bisi muka kelas ngajat bagi sida ke indu enggau sida ke lelaki lebuh maya kitai kena penusah pandemik covid 19. Pia mega kami bisi muka kelas gendang pampat. Ahli dalam raban Kemada pia mega bisi nulung sida ke tasah kasek rumah rumah angus. Kemada bisi ngaga kebajikan ga. Nyadi Kemada tu suba udah kala ngaga persembahan ba mayuh endur ya baka ba hotel enti bisi pengerami bala ke kahwin kami bisi dijemput bemain ba pengawa ke besai baka ba Pesta Sibu Jaya, Pesta Lada di Julau enggau Kenawit sereta Selangau. Kemada pia mega bisi dikangau ke bemain sapek ba Kapit. Show ke besai iya nya ba Borneo Cultural Festival atau BCF taun 2016, 2017, 2018. Kami kami mega bemain ba Borneo Sapek Youth Festival di Sibu taun 2017, World Harvest Folklore Festival di Kuching 2019, Ngerandang Jalai Gawai Dayak di Bintulu 2018, ba tikas dunya ba World Rainforest Music Festival ba Kuching taun 2019 enggau ke iya ke baru-baru tu ba World Rainforest Music Festival taun 2021 bulan Jun taun tu empai lama. Bala ke madah pia mega dikangau nya ngadu shooting begulai enggau Finas ngadu ke shooting ngepan indu Iban ke deka dipansut ke enda lama da. Sehari tu Kemada dibai shooting ngadu ke dokumentari Kemada pasal Gendang Pampat beserimbai enggau pengerami Sarawakiana Festival 2021 taun tu ke betema ke daun. Nyadi kami bala raban Kemada sigi ngangkat ke Gendang Pampat kitai Iban iya nya siti ari main asal kitai Iban iya nya ke unik ari kelia. Iya ke diatu mayuh nembiak rebak baru enda nemu atau baru tepeda ke main gendang atau ketebung tu. Nyadi raban Kemada kira ka ngangkat ke main asal ketebung tu. Pia mega jam ke diatu main asal tu udah mayuh dipasuk ke sebelah YouTube enggau Facebook. Ngarap ke pengawa tu ulih ngerekai enggau ngerembai ba kitai Iban. Nyadi lalau aku selaku pengerusi Kemada ngelalau nembiak di luar dia ngasuh kita meratika atau ngengkunka adat main asal kita Iban iya nya ketebung munyi ku jaku sida ke diatu enti ukai kitai sapa enti enda diatu kemaya. Pia mega aku meri besai terima kasih ngagai pihak Pustaka Negeri Sarawak. Pampang Sibu ke udah meri kami peluang ngaga shooting dokumentari Ketebung Iban tu. Terima kasih. Oohaa! Salam sayau melestarikan budaya ari aku Apai Kemada. Kami tu raban Kemada bisi miring. Pengawa miring tu sigi daya idup ke dikemeran ke bansa kitai Iban ke ari kelia munya. Pengawa miring tu dikena kitai nibar ke jaku tesau tauka chara kitai enggau lalu betemu enggau sida Petara. Bala sebayan, sida aki ini ke udah layu sulai, bala antu, bunsu jelu, sereta bala Panggau Libau iya ke tebal agi enda ulih dipeda enggau mata kasar. Nyadi pengawa mantai ke ading, mantai ke asi, mantai ke ai, meri pengelalu ngagai bala pengabang engka sida iya bisi datai. Nya lah ngagai bala ke enda nya enda ulih dipeda nya seraya ke minta pemendar, minta pengasih, pengelikun enggau pengelantang, minta tulung, minta sukung sida dalam pengidup enggau pengawa kitai endang sigi besai reti ba pengawa kitai Iban. Nyadi baka ke sehari tu pengawa miring bisi dipantaika kami raban Kemada laban kami minta pemendar bala sida Petara aki ini kitai laban kami tu bisi betempap ke Ketebung atau Gendang. Sebedau betempap Pengawa miring tu di selalu digaga kami laban munyi ko cherita tuai, munyi ketebung tu sigi rembus datai ke langit ngangau ke bala panggau libau di langit din ngambi sida iya ulih datai enggau meda pengawa kitai. Pia mega piring tu reti iya meri pemakai laban sida iya ke ngabang Ninga anak mensia bisi ngaduka pengawa. Enti nadai utai diberi, aa nya engka kitai takut sida nyu ringat. Pengawa begendang tu sigi ari pengawa main asal kitai Iban. Mayuh bala nembiak enda nemu pengawa tu lalu kediatu laban ketegal pengarap utai tu nyu dilengka ke kitai nitih peredaran masa. Sa, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Hoo-ha! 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 Oh nama te temekung ninga perabung munyi kemangkung malok nubai nama ke semerap ninga ngatap munyi jala kerap nyangka riap nanga sungai. Oh nama te kesemetak nyarih munyi munyi kemasak chagak bedial besi dinga ditisi langit nyang. Nama kesemetak nyarih dinga munyi kemasak chagak bedial temaga dinga ditisi luba lalak. Nama kesemetak nyarih beganga munyi kemasak chagak bedial lama munyi benak pangka pasang. O nama te ngakak munyi tajai ngakak dedan perawa lintang nama ke ngemau munyi ruai ngemau tatai tinjing kedang nama ke nidit munyi landai nidit pungai putih batang. O nama te ke meletup munyi bedil nama te ngawah munyi bandil nama ke meletup munyi nitar nama te ngawah munyi pingar nama ke meletup munyi senapang nama te ngawah munyi nama sapa ke ngangau nya munyi orang. O nadai tanya tu kangau anak Iban anak Pengiran anak Uda anak mensia tu kangau kami bala Kemada. O nama kebuah nyawa kita ngangau kami sehari tu kai badu ngai leju? O bisi. Kami bala kemada sehari tu mantai ke main asal eja genap pampat. Tang kami tu kai begawai mina mantai ke aja. Nya kebuah kami tu nyoh ngayan piring, ngayan kadia, ngayan kasi, ngayan ketumpi, ngayan kerendai, ngayan kesalai. Lalu pia ga aku kediri degi-degi megai selanya ijau manuk lelaki ko meruno betada nyadi. Nyadi aku tu enda busung layak lunggung nyebut nama penguak karung kerubung laban kaki aku udah bekenyi ba piring nyadi chapak burak pingai ngebung. Kaki kanan ku ngeram bajan besi rantung kaki kiba ku berindik besemilo gerugu batu angung. Lalu burit aku kajit entam ngabit kelasa pisit tikai tudung lung dada luak-luak pama unsak anak pama unsak anak jelu remaung belakang kila kila-kilang tinggal seludang baju burung pala linga-linga tata lala binya juyung. Lalu bau ku lendu-lendu nyanteran sangkua gung mulut kimut-kimut. Ngetup badik besi rantung. Lalu lengan kemang kanan tu kitau-kitau miau sanya ijau manuk sabung sidu debau janga landung. Sidan dalam muting geluang mulut ku nyebut ngangau ngensung. Ngangau ku udah tuchung keranjik ngandung kabung burung setiup api. Nya alai kami tu baka paku suruh geluang baka tubu suruh rebung baka kulat suruh tuchung baka wi tampur tali baka rutan tampur danan. Baka ijuk tembu penduk baka ira tembu lema pechah periuk tanah ganti periuk petani charik lebuh batik ganti lebuh pelangi parai ira ketuai sigi ira ganti kami ke rebak dudi. Nya alai beketu mega deh sapa orang ketu nyeru orang munggu tumbuh kayu bumbun daun sapa orang ketu ngumbai orang tatai panjai tinggal telesai beris ambun. Oh nadai bukai uji kita ngangkat ke bujang sigat ke lebat iko sirat lebat panjai irit jalai bujang siru ke nengkin duku enda enda besentekai. Ngangkat ke bujang tinggi ke lenggi lenggi baru jelik linggau peregam bujang tuai ke bejalai singai singai tisi tempuan. Oh enti aku adu meh tapu aku ke pichu bungai marik pasuk kelambi berutik baju ke belit belit sirat kain batik. Nya baru kaki ngi adap tinggi angkat berindik pala luga mata gilik kukuk rerawak nyerih semerik ngilai ai bumbuh ke tasik bigah ke tanah ngansal ke ngansal ke kesik bengih ke langit ngagai gerit bintang ke belik. Oh sapa orang ke dulu kiki dulu dambi dulu padah dulu tugah nadai bukai. Uji ding ngambi sida petara aki petara ini petara apai petara indai orang ke udah midang udah langkang udah sulai udah nadai. Kebuah pia laban sehari tu bala ke mada tu mantai ke piring mantai ke ading ngingat ke main asal inya kena pampat ti dibantai laban utai tu. Pengawa tu ukai pengawa begawai tu ukai berami besai mina mantai ke aja. Enggai ke Petara bisi ninga sada ninga nyawa ninga ketebung ninga pangkung ninga tawak ninga nyawa kitai ragak. Enggai ke sida legi ngeransi enggai ke sida iya kudi enggai ke sida nganu enggai ke sida iya nuku enggai ke sida ngerinding enggai ke sida nyeking. Laban kami bala ke mada tu netan ngenan ke main asal awak ke main asal ti ila enda lelang enda. Enda midang awak ke maya nasal bansa Iban ti ila enda mudah puntan. Lalu bekenya ga kami tu ukai ngangau pia aja, kami tu minta kita Petara ngiring minta kita ngembing ambi bala ke mada ti ila berita benama ngetan ngenan ke main asal bansa Iban ambi awak ke enda puntan. Awak ke nama ke mada ti ila terang begalang ngebuang baka langit empusung baka bukit tampak baka pulau luas baka danau. Nya alai penyai ai penyai nanga teguh batu teguh nyawa gayu bala kemada ti ila ku jaku antu raja petara gerai ku semandai nguan menua. Oohaa pia meh nya. Oohaa! Meri tabi basa enggau selamat pagi semua. Nyadi baka pagi tu kami raban Kemada deka merindang kita. Sempena Sarawak Kiana Festival 2021. Woha! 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 Tabi basa ngagai semua iya ke meda program Sarawak Kena Fest 2021. Nyadi aku ngari ke raban ke madah sehari tu aku ka nerang ke pekara senentang bermain ketebung. Nyadi mula-mula aku ka nerang utai ke kumbai ketebung tu tu ketebung. Ketebung nyadi ketebung tu uhh enti kitai nyebut orang bermain ketebung selalu iya kitai nyebut nebah ketebung ukai bemain ah nebah ketebung. Enti ketebung tu bedau tembu reti iya bedau bisi sebang bedau bisi rembuyan bedau bisi simpai iya ukai disebut ketebung tang semina disebut rumbang. uhh Nyadi ketebung tu dimain. Ukai ngena chara tampal iya bemain ngena chara sipat, sipat ngena tunjuk. Ketu eh sipat ngena tunjuk ditu ukai tampal ngena tapa. Chara bemain ketebung dikepit di tengah-tengah kaki lalu mua ketebung nya tadi aba senentang patung, pala patung. Nyadi maya iya nempap, iya nempap ayun jari lalu ditempap iya aba senentang patung iya. Cuba tuan. Okey. Bisi dua bansa tebeh chara nebeh iya. Tu iya tebeh nya iya nya buka. Buka. Ah tu buka. Jari dibuka. Okey. Pak. Ah buka. Siti agi Disebut tambit. Tambit jari ditutup. Ha, baka tu, tutup baka tu. Ha. Okey. Uji main buka enggau tambit sekali. Ha. Ha. Jadi iya uh, ngasilka dua bansa bunyi buka enggau tambit. Ha, bisi dua bansa bunyi. Ha, ketu cara kitai main ketebung enggau betul ya. Ukai ukai ngena tapak jari, tang ngena uh, ujung jari. Disipat aja. Nyadi diatu aku akan nusi bansa, bansa ketebung bansa nyawa ketebung. Nyawa ketebung tu bisi uhh dua bansa iya ke besai iya nya nyawa mali. Mali reti iya enda tau dimain sebarang tang ulih dimain kitai enti kitai bisi baka uhh piring tauka keduran. Laban iya beketu kelia cherita tu suba enti orang bedara pansut ke tanju sida nebah ke tebung nama kebuah enggai ke sida iya ninga burung, burung kena manah nyadi pengawa sida iya deka puntan lalu sida iya ka gawa baru sekali agi. Nyadi kena sida iya nempal nya tadi sida iya main ke tebung jadi nadai dinga meh. Nyadi iya kedua nya tadi tebah main. Tebah main tu uhh enti jaku kitai baru bansa iya tu reti iya uhh utai ditebah kitai uhh rindu ati nadai nadai ngasuh mali. Tang taja pia kitai mesti ingat uhh laban nyawa ke tebah kitai entara uhh tebah mali enggau tebah main bisi ka sama. Nyadi dua-dua main tu tadi kitai patut mantaika piring ataupun keduran. Okey. Nyadi diatu aku uhh mantaika demo uhh nama tu siti-siti nyawa ketebung. Uhh aku berubah uhh berengkah enggau tebah mali. Tebah mali neh. Okey. Uhh lalu demo lagi neh. Demo. Okey betan neh, betan. Betan. Uhh nyawa keterubah tu betan. Uhh maya maya kitai nebah ketebung iya bisi uhh bisi abis kurang lah lima iku orang main. Iya keterubah tu kumbai ngindu lead lah lead enti enti dalam band lead. Iya kedua tu ngelaki uhh iya main rhythm. Udah nya bisi nyerara, udah nya iya ke dua iku tu iya malut. Uhh nyadi iya nitihka rentak beat nya jadi iya harmoni, mesti harmoni iya main. Okey. Nyadi kitai uhh berengkah enggau betan. Okey, nyawa indu betan. Laki betan. Nyadi nyawa indu betan tu tadi sigi disebut betan. Laki betan tu disebut sanjan. Nyadi diatu sida iya main betan, ngindu, ngelaki, nyerara lalu malut. Okey, ha nya betan. Nyadi kedua kitai ninga uhh siti agi tebah iya nya kantu. Uhh nyawa indu kantu tu disebut kantu. Nyadi nyawa laki iya disebut Nanjal. Okey, diatu kitai meda bekeni gaya iya begulai. Okey indu, kandu ah. Udah nya kitai ninga siti agi tebeh. Tebeh tu nyawa tebeh tu disebut pampat tang enti iya diulu ba Terajang nama tu disebut pepat. Nyadi nyawa ngindu pampat tauka pepat tu disebut pepat, pampat tauka pepat. Nyadi laki iya nyawa ngelaki uhh tebah pampat tu tadi disebut nanjal. Nanjal. Uhh uji kitai nguji sekali begulai au. Siti agi nyawa tebeh disebut engkeresek nuchung. Engkeresek nuchung. Nyawa ngindu engkeresek nuchung tu disebut engkeresek nuchung. Nyadi nyawa ngelaki iya nya disebut enjun batang. Diatu kitai ninga tebah iya begulai. Nyadi siti da agi tebah iya nya binsai. Nyawa indu binsai tu disebut binsai. Nyadi nyawa ngelaki iya mega disebut Enjun Batang. Okey. Nyawa siti da agi disebut rayah tekup. Rayah tekup. Uh, nyawa ngindu rayah tekup disebut rayah tekup. Nyadi nyawa ngelaki rayah tekup mega disebut enjun batang. Laki. Nyadi semua bansa nya tadi disebut tebah mali laban tu beguna maya orang pansut ke tanjau maya orang bisi gawa. Nyadi tu tebah uhh maya orang bermain tauka begagai. Uhh iya keterubah tu tama pechal. Nyawa ngindu iya mega disebut tama pechal. Nyadi nyawa ngelaki iya sama mega enjun batang. Nyadi nyau uhh bansa main nyawa tebah main sik iya ke dudi enda tu pelaba tu mayuh ditebah kitai di rumah panjai. Nama main uhh tebah nyawa siti tu iya nya pelanduk tinggang batang. Nyawa ngindu iya mega disebut pelanduk tinggang batang. Pelanduk tinggang batang. Nyadi nyawa uhh ngelaki iya disebut enjun batang tauka nanjal. Diatu kitai ninga iya nyawa tu begulai au. Kitai main pelanduk tinggal batang. Nyawa pelanduk tinggal batang. Nyadi sebedau aku ngujung ke randau aku penerang aku pasal tebah pasal nentang tebah tu aku enggau basa ngangkat ke Tuan Guro. Tuan Guro tu ari Bejait jalai Nibong Tada. Nyin menyadi iya nyin pun Tuan Guro. Nyadi dalam raban ke mada seduai tu enggau enggau siku da agi apai nya guru ngajar uhh ari sida tu kami belajar ke uhh tebah tebah ketebung ukai tebah genang pampat laban nyawa pampat tu siti aja uhh nyadi tu tebah ketebung jadi kami belajar ari sida tu. Nyadi raban ke mada sigi enti enda maya penyakit ke ngerekai tu kami sigi bemain tauka kami belatih. Sebulan sampai dua kali. Abis nadai pun kami belatih sebulan sekali. Nyadi laban uhh munyi ko jaku baru je tu enti kitai nadai belatih momentum nya uhh baka engka kitai sehari tu tadi bisi salah mimit laban lama deh enda begulai main. Uhh laban main tu nya iya nyawa iya bisi lain-lain uhh enti kitai meda terubah orang bemain ketebung tu tadi nyawa iya kediri-kediri udah nya iya bisi iya maya iya lalu begulai iya uhh nya iya synchronize uhh nya reti harmony. Nyadi nya kebuah kami selalu belatih. Nyadi uhh enggau nya meri besai terima kasih ngagai Pustaka Negeri Sarawak Chawan Sibu laban udah ngangauka raban Kemada. Meri penerang pasal bemain ketebung tauka nebah ketebung. Terima kasih. Tabi basa sekali agi nyadi aba renggat ke sekali tu aku deka nusi senentang ketebung utai ke benama ketebung. Nyadi ketebung tu digaga ari kayu sebatang kayu ke segala. Nyadi kayu tu ditebuk, ditebuk bumbus ke sepiak maya iya disebut kitai rumbang. Nyadi rumbang tu tadi ngambi iya nyadi ketebung iya bisi enam pekara uhh rumbang udah nya iya bisi sebang. Sebang tu digaga ari kulit jelu uhh enti kelia kulit jelu ke dikena uhh nya jelu baka sida empeliau. uhh sida bayak uhh sida rusa tang laban kitai diatu dunya nya mansang jelu nya nadai mayuh nyadi kitai ngena kulit kambin uhh nyadi kulit jelu tu tadi disanggit ke ngagai ketebung uhh ngena ui, ui tu disebut kitai rembuyan. Nyadi rembuyan tu tadi. Dipasak, dipasak kitai ngambi iya terit lalu maya iya ditebah kitai tadi iya mansutka nyawa, nyawa ketebung nama iya. Di ujung ketebung nya tadi uhh nama iya membak, membak nyadi di tengan-tengan ketebung tu tadi iya ke ngasuh iya nyaris tu tadi. Bisi uhh bisi mit mimit tauka chengkik ka kenu jaku kami beterajang. Udah nya iya lalu besai ke belakang membak tu tadi uhh nya meh ngasuh bunyi iya uhh nyaris enti maya ditempap. Nyadi maya kami suba baru belajar uhh nebah ketebung bisi kami berunding nyawa ketebung tu nyaris ketegal iya panjai. uhh lalu kami bisi mega kala ngaga ketebung tu sampai empat kaki. Tang kelama kami main enda kami sedar nyawa ketebung tu ukai ketegal panjai tauka pandek rumbang iya tang uhh utai ke ngasuh iya nyaris nya tadi iya nya sanggit iya tauka rembuyan nya. Enti rembuyan iya pisit sereta pasek iya nya tadi uhh bisi rapit agi nyadi nyawa iya bisi manah agi. uhh Kelimpah ari nya aba senentang iya ke mit di tengah-tengah inya tadi tauka dikumbai kami chengkik iya nya alus. Alus lalu membek iya nya buka besai. uhh Nyadi nya entara utai ke tau ngasuh uhh ketebung kitai nyaris. Nyadi bansa kayu ke dikena ngaga ketebung tu bisi dua bansa. Enti kelia, orang kelia iya ngaga ketebung ngena uhh kayu kering baka kayu uhh tebelian uhh mengeris, selangking. uhh Bisi mega orang kelia iya ngena kayu baka. Rengas. Aaa nyadi kemaya hari tu laban kayu nya nadai mayuh di kampung agi, kitai mega bisi meda aaa bala kitai ke rindu nebah ketebung tu ngena kayu ke lemi, kayu ke baka pelai, aaa kayu baka nibung, batang nibung laban utai tu mayuh di menua kitai. Baka ke diatu. Diatu aku ka nerang ke uhh rengka ke bisi ba ketebung uhh nyadi terubah iya nya rumbang, rumbang ketebung uhh tu rumbang nyadi bisi lubang ke tembus ke sepiak-sepiak. Nyadi ari atas sekali iya nya disebut sebang. Sebang. Sebeng tu diikat ngagai ketebung ngena disanggitka ngagai ketebung ngena utai ke disebut rembuyan digaga ari wi. Nyadi kitai ulih neritka kulit di atas ketebung nya tadi ngena pasek. Tu pasek nyadi pasek kitai ke dalam agi nyadi munyi iya deka terit agi. Nyadi ke baruh agi, ke baruh agi bisi iya ke chengkik mimit nya. Nya ke sebut aku chengkik mimit tadi bisi mit mimit dia. Kira-kira uhh 2/3 ari pemanjai ketebung nya iya. Nyadi di belakang iya uhh enti ketebung iya ke nyawa iya manah deka besai mimit membak nya. Uhh baru iya nyawa iya ka nyaris agi. Nyadi nya perengka iya ke bisi aba ketebung. Nyadi bansa kayu ketebung iya keterubah iya nya rengas. Kayu rengas. Uhh iya kedua nya kayu tebelian. Kayu tebelian. Uhh yang ketiga tu mengeris. Kayu mengeris digaga ari mengeris. Keempat tu selangking. Nyadi bisi cherita orang kelia uhh nyawa ketebung iya ke manah pengabis manah pengabis nyaris sigi digaga ari kayu selangking. Tang kayu selangking tu tusah ne bulih diatu. Kayu selangking aku tu suba dibeli ari menua uhh Sintang sepiak nyin di Kalimantan. Nyadi tu diatu kayu bansa ke diatu mayuh dipeda kitai digaga ari temedak. Nyadi tu siti agi bansa kayu ke senang digiga ba menua kitai di bukit tauka di emperan iya nya kayu pelai uhh lalu iya ke penudi enda tu angka ba orang ke diau sebelah tebing tasik utai tu mayuh di bukit mega bisi uhh tu iya nya kayu nibung. Uhh nyadi tu meh bansa uhh ketebung iya ke selalu diguna kitai. Dalam jaku kitai maya hari tu uhh bansa ketebung tu disebut ketebung tradisional tau disebut kitai tradisional laban bisi mega uhh kitai kala meda ketebung digaga ari rumbang paip, paip ai. Bisi mega digaga ari fiberglass. Nyadi nya kira moden nya udah moden. Nyadi kitai tu ngena iya ke ari kayu bansa tradisional iya ke sigi dikena aki ini kitai ari jeman kelia. Nyadi nya aja penerang pasal kayu ketebung enggau bahagian-bahagian aba ketebung. Nyadi aku minta ampun nengka kitai siti-siti menua, siti-siti ai nama utai ke aba ketebung nya tadi enda sama. Angka kami bahagi ke Batang Rajang tu nama disebut kami lain di menua bukai mayuh mega orang main ketebung angka mega perengka ke dalam aba ketebung tu bisi lain mega uhh nyadi uhh kira kitai enda sama tang utai nya tadi angka iya utai ke sama tang disebut ngena nama ke enda sama. Nyadi uhh kira ke enggau jaku nya tadi aku ngambiska penerang aku senentang ketebung bemain ketebung. Uhh terima kasih ngagai uhh bala ke uhh meda uhh program tu uhh ngarapka kitai sama rindu ke main ketebung. Uhh nyadi raban ke mada mega bisi siti uhh. Kati ko kitai nyebut nya uhh langgur deka ngaga Guinness Book of Record main ketebung seribu pemain enggau seribu minit. Nyadi kitai ngarap ke kitai sama-sama sapa ke rindu main ketebung ila kitai ulih sama-sama uhh ngaga program seribu ketebung seribu minit. Terima kasih. Terima kasih kerana telah menonton program Sarakana Festival pada hari ini. Sertai kami pada esok hari untuk menyaksikan program-program lain yang akan berlangsung sepanjang Sarakana Festival 2021. Layari laman sesawang Sarakana Festival untuk jadual program serta maklumat lanjut. Jangan lupa juga untuk sentiasa mengikuti dan like media sosial rasmi Pustaka Negeri Sarawak di Facebook, YouTube dan Instagram kami untuk mengikuti perkembangan dan pelbagai aktiviti yang akan diadakan.